Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumadzulo. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Tipepese ya Malawi kuti sitikupezeka chifukwa zimfine zatika kamira choncho a Malawi ambiri akhala kumaimba mafoni chachitika ndi chani Comrade. Ine ndilipo palibe kunena kuti ayi agwidwa Comrade aya Malawi konse kumene muli. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Ndipepese kunena kuti mwina voice imene munayizolowera si imeneyi, komano ndikufuna ndipepese, komano ndazikakamiza kuti ziwiri zitatu zokha tibwere nazo pa Nkhanga Zaona. Kwinako tizoona ambuye akatisungira moyo mmawa lino. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Ndinanena kunena kuti ndinali kumchinji ndipo ndikamachoka kumchinji ndime mtauni ya Lilongwe kenako ndikhale ndikupitirira kuti ndikaoneso anthu ena chigawo chakumwera a Malawi. Ntafika ku Lilongwe ndizomvesa chisoni kunena kuti a Malawi chigawo chino chakumadzulo ndofuna ndikudziwiseni kunena kuti mwatha mukuona magesi akuzimazima mu mzinda wa Lilongwe chifukwa chonena kuti matransformer abedwa. Pala akulu ena amene akugwira ntchito ku Eskom, amene amagwira ntchito ku polisi anachita resign kumeneko ndi akugwira ntchito ku Eskom mu Lilongwe. Akulu amenewa ali ndi anyamata awo amene amapita ndi kumakachosa matransformer, ndipo akachosa matransformer awa malipoti akabwera kuti kwakuti kwabedwa transformer. Akulu amenewa amathamanga kunena kuti ifeyo tipita kumenekoko kuti tikafufuze za transformer, ndipo amati akathamanga kukafika kumalo kuja iwowa amakathamanga ndi kukakumana ndi apolisi amene akuziwana nawo. Ndicho linga chonoti nkhani ija isapitirire. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti Bambo Klaus Kainga komanso Alabani Makalani, anthu amene wawa nda amene ali ndi anyamata awo amene akumachosa matransformer mu mzinda uja wa Lilongwe. Kwestom kuli mabwana amenewa a Klaus Kainga komanso Alabana Makalani. Ngati a Malawi tonse okhala mu Lilongwe tikumakumana ndi mavuto amagesi, anthu amenewa nda amene akutibera ma transformer mu mzinda wa Lilongwe. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM.
yokwana 1.2 biliyoni imene inabedwa, ndipo ndrama imeneyi anaisowesa ndi akunkuyu komanso achimwendo. 1.2 biliyoni ndrama yabedwa ku Shire Valley Transformation Project. Anthu amene amagwira ntchito kumeneku mabwana awo amanyamuka ndi kumakatenga ndrama kuja ku Blantyre, ndipo tsiku limene ananyamuka kupita ku Blantyre kukatenga ndrama imeneyi, pobwerera mwazizizi anapeza roadblock imene anthu anavala maunifomu ngati iwo ndi apolisi, koma anthu asanali apolisi. Ndramayi achimwendo ndi akunkuyu komanso timati achomanika anaziziwa zimenezi, ndi amene anapanga gulu imeneyi, anatenga gulu imeneyi kuti ndrama zimenezi zitengedwe. Tikunena pano ndramazi zikusungidwa ku nyumba kwa Moses Kunkuyu kuchileka 1.2 biliyoni ndrama ya Shire Valley Transformation Project imene yabedwa munjira yokhala ngati anthu ndokuba koma sokuba atangoutumidwa kuti akapange zimenezi. Ndipo roadblock imeneyi inakhazikisidwa kuja ku Blantyre timati kumpemba. Anthu apobwerera ndi pamene anapeza roadblock yakhazikisidwa kuja ku Blantyre timati pampemba. Ndrama yokwana 1.2 biliyoni yapita. Tonse tamva kunena kuti anamiwa azitula, anamiwa zinakulira, anamiwa atula pasi udindo, atula pasi ntchito imene anapasidwa yoti apange nawo kafukufuku wa mundege. Amene musanamve nkhani ndionena kuti anamiwa mugulu la anthu okubalija, anamiwa mugulu la anthu amene akufuna kungoatsuka achakwera, kufuna kuphimba zoyipa za achakwera za kunkuyu, kuphimba zoyipa za azikale ng'oma, kuphimba zoyipa za ahale mkandawire, kuphimba zoyipa za Valentino Phiri. Amalawi akudwala atu Valentino Phiri tu. Ndiye iwo anamiwa akweza mkono akuti chifukwa chonena kuti atapempha gululi kunena kuti zinthu zizichitike poyera, gululi chalimakana, amapempha kunena kuti ndizofunika zizikhala pa wireless live, pa TV live. Anthu aja anakana kuti yayi kafukufuku tizimpanga muchibisabisa. Ndiyo anaona kuti zina langa layamba kale kuipa, ndipo anthu andizusula ndikundiuza zonena kuti kuli bwino anamiwa musakhale momo chifukwa dzina lanu lipa. Anthuwa ndakatchali, anthuwa akufuna kungwayeresa mayina anthu ena. Ndechoncho Amalawi tonse amene timadandaula kunena kuti anamiwa atigwirisa fuwa la moto akuti azisiya. Sitikuziwa kuti kodi pasipasipa mwina pakuchitika zinthu ifa Limpopo tikhala tikufufuza kuti Amalawi tiziwe zona zenizeni kuti atuladi pansi kapena kutula pansiku ndikongofuna kuti atiphimbe m'maso. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Tingopereka moni, tingodusa amene wani malonda, tingopereka moni afatima akumangochi abwezirawo ayenesi pambala muliko bwanji chigawo cha kumadzulo kuno.
nkhani ya kubalaka yokha ndikukhulupirira kuti mmadera ambiri zikuchitika. Amalawi umphawi usamatipangise kuugontha mkhutu tizimva zimene akunena anthu takhala tikunena musamatenge ndalama zanu kumapasa anthu ndi kumasinthanisa ndi chiphaso chanu inde kuli njala kunjaku mukuona anthuwa akutionereratu chifukwa cha mavuto amene tikukumana nawo ndeti mafuna ndikupempheni kunena kuti musalole anthu kumabwera kumasinthanisa chiphaso chanu ndi chimanga kusinthanisa ndi chani ngati munthu akufuna kungopereka chinthucho bwanji osangopereka nkunyamuka nkumapita koma akamapereka chinthucho akufunanso kuti mumpase chiphaso akufuna apita nacho kuti samalani inu amene mwalembetsa kale chiphasocho ndi chanu musampase wina aliyense olata nina kuti akupasani matumba achimanga muuzeni kuti zikomo kwambiri tengani chimanga muzipita nacho ndikufuna ndibwere ndi nkhani imene yachitika kubalaka anthu akubalaka akulirira kuusi pano papatha miyezi 7 mukukumbukira amalawi president wa dziko lino anapita kubalaka kumene amakasegulira ngongole za nifi ndiye kumeneku atachoka a president kunatumidwa azilangizi amene anapita kumeneku kubalaka ndipo azilangiziwa amauzidwa kuti aliyense amene akufuna ngongole ndipo ngongoleyi ndiya 1 miliyoni mundimvesa amalawi muone kupepera kumenenso kuli ndifa amalawi ngongole ndiya 1 miliyoni nde alangizi amabwera ndikuauza anthu kuti amene akufuna kutenga ngongoleyi akuyenereka kupereka chikole cha 600,000 amalawi pa 600,000 kuti ikwane 1 miliyoni pakuperewera ndalama zingati tikapanga masamu athu pakuperewera ndalama yokwana 400,000 kodi utamba business ndi 600,000 sunga ikwanise 1 miliyoni koma anthu ena opusa opepera amatenga 600,000 ndikumpasa mulangizi iwo pomayembekezera kuti alandire 1 miliyoni amalawi ndi chani kodi chikuchitikira chabwino ngati ali sataniki sakumva mapemphero satanikiyo ngongole ya 1 miliyoni ndenu mutenge 600,000 chikole mupereke podikirira ngongole ya 1 miliyoni ndiye ena amauzidwa kunena kuti ngati mulibe 600,000 pakufunika zonoti mupereke malo anu munda anthu nkumapanga zimenezo amalawi ndizomvesa chisoni ndikuyankhula pano patha miyezi 7 a president chipitire ndi kubalaka kukasegulira ngongole za nifi ndipo ngongole za nifizi atakasegulira palibe ndi mmodzi yomwe alandira anthu anapereka ma 600,000 ndikunena pano ndi mmodzi amene walandira 1 miliyoni ma 600,000 atengedwa apita chenjezo anthu akusalima chenjezo anthu akumulanje chenjezo anthu akuthyolo chenjezo anthu akuplantaye chenjezo anthu akumwanza musalole munthu kubwera ndikunena kuti utipase 200 tikulemba ndalama za ngongole iweyo ukufuna ndalama ndiye wina abwere atengeso ndalamaso pa iwo izi ndizicha zinatichitikira nthawi ya fertilizer anthu kupereka ma 30,000 kumapeto a 30,000 chinachitika ndi chani fertilizer osamulandira 30,000 ndikupita sopano izi abweranso ndi njira ina ya ngongole chonde wangongole angobwera akungongozeni ndalama wangongole angobwera akulembeni ngongole musapereke ID yanu izi zikuchitikaso kwa mkando madera ozungulira kuthuchira akondwanira nkhumwa akupita atuma anthu nkumatolera nkumalembaso anthu songongole amalawi khalani ochenjera mawa musazalire mukapita kokavota nkumakabwezedwa kunena kuti munavota kale kuvotako munakavota kuti
Somvesa chisoni Amalawi kunena kuti kupalombe kwa nambazo kumasenta amene anayerekezedwa kunena kuti kukuyenereka kukakhala a NRB komanso kukuyenereka kukakhala aja ameki olo ndi mmodzi wa meki kupalombe kwa nambazo palibe amene wapezekako komano wiki ino akuti ndiyomaliza mawa lachisanu mawa lachinayi linalo lachisanu wiki imene iyomaliza akuti phase 1 kena kwezafika phase 2 nde phase 2 sizikuziwika kuti kodi kwa nambazoku muzapanga bwanji ndikuyankhula pano kwa nambazo kulibe china chilichonse Amalawi komanso madera ochuluka anthu sakulembesa akubwezedwa ngati kugambula madera ambiri kumachinga kumangochi kuzomba ndi madera ena anthu abwezedwa palibe ndi mmodzi yemwe walembedwa lero tikunena atu za lero palibe ndi mmodzi yemwe ndefunso langa ndimafuna ndifunse aboma komanso inu ameki a NRB pozikhazikisa zimene zizi mmati amene ati azilembesa ndamanu azichimwene anu azigogo anu kapena anthu amene anamwalira mmene mmakhala pansi nkumati mufuna anthu alembese kaundula mmati anthuwo achokere kuti anthuwo akhale kuti chifukwa anthu ngati mukuabweza ndiye kuzakhalaso chisankho ndofuna ndipemphe Amalawi nonse konse kumene muli mukakumana ndi vuto limene mukuthamangisidwa ndipo mukuuzidwa kunena kuti inu simukuyenera kulembesa tati imbireni foni nthawi yomwe musadikire kupita ku nyumba mutiuze dera limene muliro pa 06 imbireni pa manambala athu pa Limpopo FM 078-161-6727 mukatero uthenga umpeza Comrade Mtanyiwa ndipo tilengezaso mwachangu kuti pakuti pakuchitika zakuti chonde abale anga kapena aimbireni aponi kalindo ifeyo tikasumira anthu amenewo atiuze chifukwa chimene iwo akupangira zimenezi chifukwa chani sakufuna kulemekeza chigamulo cha kukhoti pomaliza Amalawi programu yanga Nkhanga Zaona ndikufuna ndichenjeze anthu onse amene mukukhala mu mzinda uja wa Johannesburg makamaka kudera lija limene limatchedwa Hiblo kumeneku kuli munthu wina amene akumanama kusintha ndalama ndipo pakufunika muchenjere koyambirira mukamutumizira ndalama yanu kuti akutumizireni kumuzi akutumizirani kamutenga 200 kamumusa 300 komano mukayamba kumutumizira ndalama zochuluka ngati 4,000 5,000 7,000 10,000 20,000 randi munthu uja akumakupangani chipongwe ndipo munthu uyu tikuti akukhala ku Hiblo chitapanga kafukufuku ndipo munthu ameneyi
wakhala akumubera ndalama makasi limoje, wakhala akumubera makasi limoje ndikumamutumizira malisiti aboza. Ndipo ngati mukufuna kuti muziwe zambiri mukhoza kumuimbira makasi pa nambala iyi 0699137438. ndipo munthu amene akupanga chipongweyi zina lake ndi Gift Martin, amene tafufuza kunena kuti akuchokera ku Mulanje. Ndipo nambala yake ya Gift Martin amene akuabera anthuwa ndi 0627260356. nambala ya Gift Martin amene akuabera anthu amene wakhala akumubera makasi limoje ndrama. nambala yake munthu amene akukhala mu Hibro akuabera anthu, nambala yake ndikuti ndi 0627260356. musamkhulupirire munthu amene akuabera anthu amauza anthu kuti iye amatha kusintha ndalama. makasi waberedwa ndrama zochuluka ndipo watumiziridwa malisiti a fake akutumiza ndrama ku Malawi. chonde nonse amene mukukhala mzinda uja wa Johannesburg mu Hibro samalani. ndikateronso ine Comrade Mtanyiwa tisiyane pomwepo. muli bwanji awapona kita tikumane mawa pa Limpopo FM kuti timve kuti awapona kita anapanga chani nkhani ya malemu kasambara. ndikatemene Limpopo FM Comrade Mtanyiwa ndapita. Club Junta, building better Africa.